Jadilah. Ya. Lebih stabil. Ngomong bae harus lah. Dan itu rahasia kita berdua, ya. Hah? Iya. Kamu tak ada ngemes, aku ngemes. Aku utang, utang. Masih belakang, sana. Wah, duluan ya. Ya Allah. Nyangkut terus. Begawe. Kamu kewajiban, ya. Pak Dun. Bagi-bagi, Pak Dun. Kewajiban itu, Kak. Ah, iya, iya, iya. Yo. Memang beda kalau menggendong beliau, bagus. Iya, iya, iya.